Diyos Ama man nakabalin amin. Ano Anamaraswati langit kandaga. Mamatak Tiyak met met ken ni Hesus Kristo, Kristo bubugtong anak nagatapo tayo. At imawad karamid ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Virgen. Nagtutuok ti panagturay ni Poncio Pilato. Nailansa ti krus natay ket naitanem. Imulog tayan dagiti natay. Nagungar ti may katlong aldaw. Imulis sa dilangit ket situtugaw ti makanawan ti Diyos Ama man nakabalin amin. Agapuntot sa say amahukom kadagiti sibiyag kanagiti natay. Mamatak met Espiritu Santo patyek met ti Santa Iglesia Katolika ti pinagrenano dagiti si santos ti panakapakawan ti basbasol panagungar ti bagi kan ti biyag nga agnanayon. Amen. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw ko matinagan mo, dumteng ko matipagariam matungpal ko matnaki mo tidagakas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw ito'y kanin may patinayon ngal daw, pakawan na metibas, may nagdi na kabasol kada kami, kadi na kami matbaybayan manugot sulisog sa lakad na kamtidakes. Amen. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karigitami na babae, na yung kasatan na tibungat siya na po may Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos, sikintaking ka. Sikat na yung kasatan karigitami na babae, na yung kasatan may tibungat siya na po may Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan karigitami na babae, na yung kasatan may tibungat siya na po may Jesus. Santa Maria, na ti Diyos kakasira kami ang managbasol, itakin ton oras si patay ni amin. Gloria tama, kentanak, kenta Espiritu Santo. Asti po nga next kami tagnanayon daw ang tinggana. O Jesus ko, pakanem naglibas-basol mi. Spala na kong tapos. Dagiti misteryo tay panpanunutan iso ti misteryo naladingit. Ket umuna da ti panagkarkararag na po tayo so Kristo ken panagling et na ti dara di minuyungan ti itsimani. Amami ngadat sa dilangit. Madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumatipagariam matungpal kumatnakem mo ti dagakas sa dilangit. Dem kadakam tel daw ito'y kanin mi patinayon ngal daw. Pakawan na metibasol mi kasmet pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami. Kiti na kami matbaybayan manugot sulisog sa lakat na kamtidakes. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin itong oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Oras, ti papatay. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan karigitami na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan karigitami na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan karigitami na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan karigitami na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan karigiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus.
Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos adakan ka. Sikati na yung kasatan karigiti amin na babay. Na yung kasatan na tibungot siya mo na po may Jesus. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos adakan ka. Sikat na yung kasatan karigiti amin na babay. Na yung kasatan na tibungot siya mo na po may Jesus. Gloria at Ama, kanta Anak, kanta Espiritu Santo. O Jesus ko, pakawanan dagiti basbasol mi, ispana na kamta po iti infierno. Iturong mo amin na kararawat sa dilangit, nang nangrunat makasapol, unay ti kaasim. Ti may kadwa na lading iti misteryo, ti pa nakasaplit-saplit, na po tayo Jesu Kristo asirarakad ti munmun asingit. Itden kadakam taldaw ito iti kanan mit patinayon ngal daw. Pakawanan ti basol mi akas met pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog. Isala ka nakamkat iti dakas. Santa Maria nga nati Diyos, ikakaasida kami ang may nagbasol, itakin ton oras si papatay mi. Amen. Santa Maria nga nati Diyos, ikakaasida kami ang may nagbasol, itakin ton oras si papatay mi. Amen. Santa Maria nga nati Diyos, ikakaasida kami ang nagbasol, itakin ton oras si papatay mi. Amen. Santa Maria nga nati Diyos, ikakaasida kami ang nagbasol, itakin ton oras si papatay mi. Amen. Santa Maria nga nati Diyos, ikakaasida kami ang nagbasol, itakin ton oras si papatay mi. Amen. Santa Maria nga nati Diyos, ikakaasida kami ang nagbasol, itakin ton oras si papatay mi. Amen. Santa Maria nga nati Diyos, ikakaasida kami ang nagbasol, itakin ton oras ti papatay mi. Amen. Santa Maria nga nati Diyos, ikakaasida kami ang nagbasol, itakin ton oras ti papatay mi. Amen. Santa Maria nga nati Diyos, ikakaasida kami ang nagbasol, itakin ton oras si papatay mi. Amen. Gloria. Santa Maria nga nati Diyos, ikakaasida kami ang nagbasol, itakin ton oras si papatay mi. Amen. Kas di po nga na kasanto metag nanayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanan dagiti basbasol mi, ispano na kamta po iti infierno. Iturong mo amin na kararawat sa dilangit nang nangrunat makasapol unay ti kaasim. Ti may katlo na lading ita misteryo, ti panakabalangat tapo to Jesu Kristo kadagiti natarumamis asisiit. Amami nga dat sa dilangit madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumatipagariam, matungpal kumatnake mo tuy dagakas sa dilangit.
Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, kita amin na babae na yung kasatan, may tibungot siya mo na po may sus. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, kita amin na babae na yung kasatan, may tibungot siya mo na po may sus. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, dagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, dagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, dagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, dagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, dagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, dagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po Jesus. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, dagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na Apo mi a Jesus. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, dagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na Apo mi a Jesus. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, and Diyos Espiritu Santo. O Jesus ko, pakawanan dagiti basbasol mi, ispana na kamta po iti infierno. Iturong mo amin na kararawat sa dilangit, nang nangrunat makasapol o na iti kasing. Ti may kalimakin maudi na ladingit sa misteryo. Dahil di nadawal, apanakailan sakit, ipapatay na po Jesu Kristo, iti kayo iti krus. Itdem kadakamtal daw ito'y ti kanan mit patinayon nga aldaw pakawanan ti basol mi akas met pamakawan mi kadagiti pa na. Baybayan nga manugot ti sulisog sa lakan na kamkatam nga dagasan. Santa Maria nga nati Diyos kakaasida kami ama nagbasol itakin tong oras ni papatay mi. Amen. Santa Maria nga nati Diyos kakaasida kami ama nagbasol itakin tong oras ni papatay mi. Amen. Santa Maria nga nati Diyos kakaasida kami ama nagbasol itaken tun oras si papatay mi. Amen. Santa Maria nga nati Diyos kakaasida kami ama nagbasol itaken tun oras si papatay mi. Amen.
Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasada kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasada kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasada kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasada kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasada kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Gloria, Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasada kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Kas di po nga na ikasanto metag na nayon nga wanting gana. O Jesus ko, pakawanam nagitibas basol mi, ispana na kanta po iti infierno. Iturong mami nakararwat sa dilangit nang nangron sa mga sapol unay ti kasim. Iti may kalima misteryo tinadawel apan nakailansa kini papatay na puso Kristo ti kayo ti krus. Amami nga dat sa dilangit madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumatipagariam matungpal kumatnakem mo ti dagakat sa dilangit. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sadakan ka. Sikat tayong kasatan ka rin kita amin na babae na yung kasatan may tibungat siya mo na po may sus. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae na yung kasatan may tibungat siya mo na po may sus. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae, na yung kasatan may tibungat siya mo na po may sus. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae, na yung kasatan may tibungat siya mo na po may sus. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae, na yung kasatan na tibungat siya mo na po may sus. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae, na yung kasatan may tibungat siya mo na po may sus. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae, na yung kasatan may tibungat siya mo na po may sus. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae, na yung kasatan may tibungat siya mo na po may sus. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae, na yung kasatan may tibungat siya mo na po may sus.
Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan karigiti amin na pagbay. Na yung kasatan na tibungat tiyan mo na po may Jesus. Gloria te Ama, kanta Anak, kanta Espiritu Santo. O Jesus ko, pakawanam nagiti basbasol mi, ispana na kanta po iti infierno, iturong maami na kararwat sa dilangit, nang nangrunat makasapul, unay ti kaasim. Salverena, inati kaasi, biyag samit, kinananama mi, salve, sikati kararagan mi, da kami anapagtalaw ng anak na Eva, at pakpakasikam ken ka sumasenek ngagsangsangit dito daga apagluluan. Ala ko makatalik mi, talya mo kadakam na kita matam ama ng asi, katinton malpas sa tepe magtalaw, ipakit nam to kadakam, anak. Umanakem unasam ituna Virgen Santa Maria, ikakaasi na kami Santa ngayon natin Diyos. Umararag tayo. O Diyos, babayan ti panagbiag, ipapatay ken panagungar, tibugbog tong anak mo, ingun udan da kami kadagiti gungguna, tagnanayon apan nakaisalakan, ipay mo kadi, ababayan ti panang panpanunot mi, kadagiti misteryo, anasantuan, misteryo na santuan unay a rosaryo, tuladan mi tilinaon da, ket magunod mi ting karida, kapumetlang kan Kristo, nga apo mi. Amen. Tinagan ti Ama, Anak, and Espiritu Santo. Amen. Naimbaga bigat tay amin kakabsat, iti daytoy nasantuan na misa, tay man kadkadwaen, iti kakabsat tayo, nga mangyawat ti misa pagyamanda, isuda, Perla Rigor and family, Mrs. Annie Rosal and family, Maribik Menjoro and family, and Mark Emil Menjoro and family.
Tumakder tayo kakabsat, ten tayo makirambak, itinasantuan a misa. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat ti kinakristyano tayo, iso ti nagan tayo amin, nga naikapeng ken Kristo. Ti biyag tayo akas kristyano, iso ti mangawis kada tayo, nga sumurot ken kuana, mangibiyag dagiti panursuro na. Agiyaman tayo, iti dayta kinaman nagayat ti Diyos, tainraman na tayo, numan pa'y nakapsot kin narukop tayo. Tapno nga maikarita nga rod na makiranod, iti dahito na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, kat pagbabawian tayo ida. Iti si bababawi anakem, kuna tayo, agkonpesarak, iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sa o aramid kan liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen. Kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Ken kada kayumet kakabsat tay kakaasidak kuma. Iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos. Kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo. Ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Kasyan na kami, kasyan na kami, kasyan na kami. Kristo, kasyan na kami. Kristo,
iti kangatwan ket ditoy nagakapya kadagiti tattao na imbag ti panagnagnakenda ibunan at daka itunok daka pagrukbaban daka daydayawen daka kapuiti Gloria iti Diyos iti kangatwan Apo Diyos na ilangitan nga hari Diyos Ama aman nakabali namin ket sika pumiyang Hesu Kristo anak ni Diyos na Apo Kordero ni Diyos ken anak ni Ama Gloria iti Diyos iti kadagiti basbas ti lubong pasyan na kami kadagiti basbas iti kangatwan Hesu Kristo tinasantwan siksika ti Amo siksika iti kangatwan iti timpuyog ti Espiritu Santo kumararag tayo. Man nakabalin a Diyos, asidegan ti pan nakaipas ngay ti anak mo, dawatan mi tani Kristo, anaayat anagbalin a tao iti tiyan ni Berhen Maria, ket nakipagbiag iti tao, ipaay na kumati kaasi na kada kami anano mo nga adipen mo, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari kan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti hinggana. Ti maibasa na daw ti libro ni Propeta Malakias. Kastoy ti kuna ti Apo ang manakabalin amin. Ibaon kunto ti babaunek amang isagana ti dalan ko. Ket kella attung umay ti Apo asapsapulen iti templo na. Umayto ti babaunen asigsigaan nyo, ket ipakamunan to ti tulag ko. Ngayon sa sinum to ti makaibtur iti aldaw nga yaay na.
Sa sinunto ti makalasat into nagparang. Mayarig to ti apoy, amang gugur iti landok, ken kaslanto na ingel a sabon. Humayto amang ukom, kasi ti manggugur iti pirak. Guguran nanto dagiti papadi, akas pa naggugur iti pirak ken ti balitok. Tapnoy datagda ti apo ti umuiso adaton. May ayon to ti apo kadagiti daton, ngay datag dagiti tattao ti Huda ken Jerusalem. Kasi ti panakay-ayon na kadagiti daton iti napalabas. Ngem sakbay ti yaay ti naindaklan, ken nakalalyaw nga aldaw ti apo, ibaon kunto ni Profeta Elias kada kayo. Pagkakapyaen nanto dagiti amma, ken dagiti anak, tano saan siyak to umay ket dadaelek ti pagilyan nyo. Ti sao ti apo. Tumakder ket tumangad kayo, taasidigen ti panakaysalakan nyo. Isurum kanyak dagiti daldalan mo o apo, wen ipakamum ida kanyak. Isurunak nga agbyag kasmayan nurot ti kinapudnum. Tasika ti Diyos amang isalakan kanyak. Nalinteg kinaimbag ti apo. Isuro na dagiti managbasol. Tirumbeng nga pagnaanda. Iturong na dagiti napakumbaba. Tinalinteg adalan. Ket isuro na idat ti pagayatan na. Ti ayat ken kinapudno, idalan na ida. Nagiti amin na mga nurot, ititulag ken bilbilin na. Gagayem, ti apo dagiti agtulnog ken kuana. Ket padalgedan na kadakwada titulag da. Apo adda kuma kada kayo. Ti pannakay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Dimteng ti panagpas ngay ni Elizabeth ket inyanak na ti maysa nga ubing a lalaki. Nadamag dagiti kaaruba ken kakabagyan na tinakakaskas daaw a kinaimbag ti apo ken kuana. Nagipagragsak da amin ken kuana. Idi walo nga aldawen ti maladaga na panda pinakugit. Kayat da kuma apanaganan iti Zacarias kasken amana ngem kinuna ni inana saan Juan ti maipanagan ken kuana. Wen angem awan met ti kabagyam nga agnagan iti kasta kinunada. Sininyasan da ni Zacarias tapno amwenda ti kayat na ama ipanagan iti ubing. Dimawat ni Zacarias iti pagsuratan. Juan tinagan na insurat na.
Anyan asid daaw da amin, iti daytamet la akan ito makasaumanen ni Zacarias, ket inday dayaw na ti Diyos. Nagbuteng dagiti amin akaarubada, nagwaras dagiti adamag kadagiti amin adiso, iti kabambantayan ti Judea. Anyan to nga tati pagbalinan daytoy nga ubing, kinunkuna dagiti amin anak adamag, nalawag ngamin nga addakin kuana ti pannakabalin ti Apo. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Bumasbasit tayo sa tibigat. Umad-adumot yung agdigdigos. Sumulit mo na makapuyat. Iyengatan, ayan mi, ti lugar nga naglaing nga agbirngas ti tao. Amuyo ti birngas. Huwag, naanya di aramidem iso ti agbalin nga nagan mo. Ado ti napanaganan di ayan mi ti natay dapayan ngam kala ko aging katata ko rumrumor pa ila nagan na adda may nga nalaing ti Biblia. Uray pa nag-uubra kada ko kuna tinasan ay kuna ti Biblia kuna ni Kristo iso pinanaganan dati Kristo. Tatunggal agsa o Kristo kasyay. Ado dagitay adamo na laing ti mekaniko pinanaganan dati makmakina. Siya, naglalaing da nga agbirngas jay, ayan may, uri da ka mga kakabsat, ada mo laawag mi ditong galmaysa, di ading mga inuod dyan, ti awag mi kanya na doktora. Taapay nga doktora, kaya na ti agagas ti barkas, amuyo barkas. Wan, agapo pa di Manila ti pasyente na umay lagparukod, inya ka mo pangibitinan na, di kasuuran ka o magkasuuran na maksat. Kita. Kaya na pati agagas ti sakit tingi po na dati pagpapasok na nga mula na nga tulukang ka. Diya ka mo niya daya nga agas. Kaya na sa pati agagas ti mangmang. Hindi ko ti man sa bukom ka dati man agas ti chismosa ko baka awis at tudtoy. Awis kong tudtoy. Ado birngas. Ngamin no niya jar aramidem. Kasagbalin nga iso ti na nagan mo. Kasi yayam mino nya detay kalakuman nya dey kabailan di may nga manong may pinanaganan da kiwar apaya nalaing gamin agluto no pangpanganan ka adda bakla-baklay na nga detay kiwar na nga detay pressure plate kaysa kana dadtan kiwar kun ada kan chawam mi ka na serbi at ano dagbuda kada ko ka adda dakkel nga kluna iso day iso nga kiwar ti pangawawag ni agdaya mo dumot no ibagami awan adda jati nagan adda mot na ibunyag kanya tayo nga nagan. Adda pa yung ugali di ayan may iding ano ag sakit-sakit di ubing. Adda nagan ti plato amuyo da jay. Wan, berngasan da. Lumaing ka no mo. Inya nga matamo ti bilag na dahi tamo nga danagan mo ti sirok ti latok ko namin. Adanagan ti tao sirok ti latok di ayan may ide. Ito no kang ka malipatan no dahi ag sakit-sakit di ubing panaganan dati nagan ti sirok ti latok. Kaadda na ibunyag kanya tayo, kanya mi, di ba pampamilya mi, idi ka, no mabalbalin ka, maala amin ti kalendaryo. Amin, kalendaryo ti pagalaan mi, idi. So nga di Rufo, 19 ti nangalaan dangam na iyan nakak ti 18, April. Honorio, wano perfecto ti addayjay. Gaputan ng nangak to kano inala di 19 ta upat la alitra agkurang latam di grade 1 nak Rufo B abaya grade 1 tumtumpuak to latam ijay so nga ministra nati ti maestram ka kasta aya kunanan so tumpuak to latam di jay adanagan ngam yo kadi nga maitinagan ka dakkel ti meaning na iji Biblia ak dakkel nga nya da kala ko ma idi panawon da po Hesus pagtitinawidan. Kitain nyo, amin nga babae, Maria ti kasa, Maria Salome, Maria Magdalena, adalat ta Mariana kanyada. Numot no ti lalaki pagtitinawidan. Kitain nyo nga, uray ni deti Ebanghelyo tayo ni Apo ni naganan ni Zacarias ka, idi pabunyagan da jay, ipakugit kunada panaganan. Kaslapan nakabunyag di jay. Sa bali mo pan nakaidaton ti templo. Kanya ti kunada, anya ti maipanagang kanya na Zacarias, haan ko namon ni Elizabeth. Anya ti panagan tayo, Juan. Apaya nga Juan, awam magkabagyan nyo. Dapat ngamin adda identity na. Awam magamin ti apelido idi. Awam pa ila ti apelido, iso nga
kapututan ni kulas ko na dake dagitay iti kakabsat iti montanyosa ke dagitay nagna apelido da ke naganti lulo da idi ninuno da dagitay pangat da so kadya-kancawag da ti eskwela ak hanyo ibagbaga da ita iso apili nagan da di lulo da kasi iti kwada kitatta da tayo ni Juan impanagan da ta iso ti imbaga ti anghel ken ni Zacarias anya ti kunana Juan ti panagan mo kunana. Kung gaminta niya anya tinapasamak da ito, hindi may malagipyo, hindi bang pupuor ni Zacarias ijay templo. Nagparang ti anghel ken kuana, agsikog to ni bay asawam. Kasano nga maaramid ka baketan ken lakaya kung sa Lopez pa ni bakit ko. Haan nga makaanak, baren. Kanya ti kunana, apay hang ka mamati kunana. Kasano marami dito hang ka mamati agumel kanto aging gana nga matungpal amin dagitoy. Nagumel ni Zacarias. Kaya nang sa uwan siyam abulan nasurok nga siyam agmakatawon ang nagumel ni kwa siyam abulan. Idi 8 aldaw na diubingan nasurok nga siyam abulan. Idi may 8 taon na diubingan apande datonen. Panaganam to ti Juan kunana ngamin tata pinanaganan na anya kayat na nga sa uwan ti Juan. Gift of God. God is gracious. Managparabor ti Diyos. Pinaraburan na ti Diyos. Ta imagine mo ta 75 years old ko man ni bakit na naganak pa'y laeng. So managparabor ti Diyos. So ang kayo maawanan tinamnaman no 75 kayo, kaya iyo pa'y ti aganak. Maya po kung pinagchichismisan da kayo ti sa nga lubungan nagpigsa ti social media. Damasikog nga 75 years old ijay Salcedo no kunada na amin international kada ko na oray nga tati agsardeng nga tati gubat iya Russia ken Ukraine to may dala kitaan ta 75 years old nga naganak. Di jay kani Juan managparabor. Managparabor ti Dios dayti kaya na nga sa uwan ti Juan Emmanuel kaya na nga sa uwan God is with us. Ti Dios ti adda kada tayo. Nganong kitaan tayo, won adda kanya-kanyang nagan tayo, adda kanya-kanyang identity tayo. Depende pa di kwa tayo. Depende di kunakon nga anya trabaho tayo, agbalin pa nga iso ti nagan tayo. No anya di trabaho tayo no duma iso pa ti jar aramidan tayo, iso ti agbalin pa nga nagan tayo. Adda identity tayo. Uray tunggal barangay, kas pangarigan ko ma dito sa Salcedo, adda kanya-kanyang identity. Norte, Sur, Kalangkuasan, Kabarawan, amin, kasla adda kanya-kanyang nagan ti kada barangay. Uray niya kung kunam, no paadi ka nalakam nga madlaw, amin nga parparokya, naduma-duma met nga identity, naduma-duma met nga ili, uray agabay nga ili, adda nagduma nga identity tunggal ili. Kinagan tayo maglaeng dayjay. Ngam tinapatigkan niya tayo tata, kas kunak idirabii, da tayo, adda common name tayo. Anya di niya common name tayo, nga naibunyag kanya tayo, iso di niya, Kristiyano. Naibunyag kanya tayo, nagan tayo amin, maawagan tayo amin, Kristiyano. Common name tayo di niya, amin nga nabunyagan, Kristiyano ka, uwan. Kala, jo respect magkadagitay kakabsat nga Muslim, uno dagitay sa Bali magkanya, da tayo, ti common name tayo, Kristiyano. Ketika harit na kanya tayong agbalik nga Kristiyano ka, marinada nga ta, makita da nga ta, agbibiyag ka nga ta nga maiyanurot iti galad ni Kristo. Maibagay ka di ginagan mo akas Kristiyano. Nagyay ti common name tayo. Kristiyano. General dayjay. Sa Bali man nun agserbi ka. Akulait ka. Elektor ka. At danagan nga tengtenglem. Kung nada ka, padasam ti aglastog ta ka, arobam ka, akulait ka. Pabasulan da di kina akulait mo. Padasam ti chumanismis di ka arobam ka, lektor ka pa iya. Apostolada ka pa iya, si WL, nakarkaron. Padi pa Naya nakarkaron, adda nagan na, adda ihohold, adda tingtinglan tayo, mastra ka pa iya. Basta no, niya di jay, na ikawus kanya tayo, no daduma, adda responsibilidad nga igana kasjay mo ti kina Kristiyano tayo. Adda rumbeng anya nagana standard ti kina Kristiyano.
Anya day jay, alaka galad ani Kristo, anya day tay, agayat, mamakawan, uray nagkamali, hanang ibaga nga gapot Kristiyano ka, uno padi ka, uno akulit, uno perfect kan, ay haan awan ati perfect. Ngam di galad nga agsubsublikin ni Apo Diyos, mamakawan no adda nagkamali, agserbil ay agpakumbaba no adda tumangsit. Di galad nga Kristiyano, kitaam di pagsayaatan ni kabsat mo, hanlang nga bukbukod mo pagsayaatan. Dahil tati kina Kristiyano ta, no pulos nga ti amin ka paraking ka, pampanunot ng para narigat nga agbyag ti han nga makita ti kina Kristiyano di jay. Kuna man dirabiin, hanlang nga kina Kristiyano, kuna tayo ti simbaan tayo, the church, Christ is the head, ni Kristo ti ulo, da tayo ti bagi. So ano, agkomunyon tayo, awaten tayo, kinmamati tayo, hantay nga pagpadaan, adagiti daddo mga kakabsati sa bali nga paman, da tayo na konsagraran. Kinonsagraran ni Apo Padi, babaan ti Espiritu Santo, kanaawagan tayo, na isuna ti ulo, da tayo ti bagina. Isugar nga nagpakomunyon tayo ka, bagini, Kristo, kung nadya ako light puno ni Apo Padi, amen, mamati tayo. Da tayo ti bagini, Kristo. Na ununag day dyan, hanlang nga kina Kristiyano, no Kristiyano, kung kasla medyo adayo, medyo distant ko mati pa nagrinak day dyan. Na may mayat ko mga panunutan tayong ibaga na nga, da tayo ti bagini, Kristo. Na ununag day dyan. Kano da tayo ti bagi ni Kristo, anya ti rumbang aramidam nga bagi ni Kristo, ikarkarigatan nga agbyag nga nadalos, pagtuladan, haan tayo mat ang we do not act like God, hantay ko mga agbalin nga kasla ko blasphemous nga ibaga tayo nga da tayo mat ni Kristo, bagi na tayo, nakaraman tayo ti bagi na babaan ti bunyag. Iso nga da tayo nga mga awat, tunggal awatan tayo, ti bagi ni Kristo, maigamgamer kanya tayo, paspasantuan na tayo. Daldalusan na tayo. Uray ko na tayo nga managbasol tayo, no agpakumbaba tayo nga mangibabawi, tartarigagayan tayo ti agbabawi, daldalusan na tayo ni Kristo, paspasanto na dahil ti bagi tayo. So nga, the more you receive Christ, the more nga awaten tayo ni Kristo, iti bagi na, di ko maati galad, nga nakanagan kanya tayo nga mariri na nga, dahil ito bagi ni Kristo. Nagmayat ko man ti ibagada kada tayo ka, dahil ka mariri na mga isuna kakaraman ti bagi ni Kristo. Isugarod nga sang kaigunam-gunam ko, kada kita kakabsat nga umay makimisa nga oray di dapay na bunyagan, ta adumot ti umay due respect, umay kayo no kitaan medyo bunyag yo, no Trinitarian, i-welcome da kayo. No hangkay nga nabunyagan, no hanga Trinitarian tayo, Unitarian din ang bunyag kanyayo, bunyagan da kayo, ta umawat kayo nga pudpud no. Kin ipakaawat ang di awatan, bagini, Kristo haan nga, aling nga kasla kadagitay daduma nga, basta na komunyon dan, handa mo, ma-i-explain, handa mo nga awatan, isugarog nga di ubing ka, itrain tayo, tapno adda respeto, adda panagraem, adda panangipateg, haan nga bareng-bareng, di panangawag, kaday nga mintimang pasantukan niya tayo. Iso ako na tayo, bagi ni Kristo. Kada tayo naggasat tayo, kung nga ti tao, nakagasgasat tayo nga tao. Taapaya, gapuking kwa na, bimaba, imay na intanggaya ti ayat na kada tayo. Imay na indanon day tanga ayat na pinasanto na tayo. Iso nga adda dignidad tayo. Naparswa ka akalang langana, haan nala akalanglanga, idinabunyagang kan, inawat mo ti bagina, dignidad nga naidumduma, nagbalin ka akamang ti bagina, tako natay nga rod nga ulit-ulitan, ni Kristo ti ulo, datayo ti bagi. Anya mo ti misyon, anya mo ti karit na kada tayo, anya mo ti awis na kada tayo. At kumaamari-ri inada nga si kaakat, responsable ka, ikarkarigatam nga agbiag nga mayan nurot nga bagi ni Kristo. Haan lang akas Kristiyano. May iyaw-awis na king ka nga iti galad mo, adaan kinapakumbaba. Taday tangarod altar tayo ka, perfect symbol of humility. Diyos, bimaba. Iso ti rambakan tayo tatapaskwa. Iso nga tunggaral rambakan tayo dito altar ka, perfect symbol of humility. Data kulluong na, kung kunada nagati agar aramid data ni, data bilen-bilen nga kuna tayo.
Dagiti agar aramid ka kaslamod kulungan ti baka. Talaga ang kulungan ti baka di nakayanakan na. Hindi na imay kahan na nga pinili ti hotel, han na pinili ti kanya di sikat nga hotel tata. Ayon hotel. Han na pinili ti napintas nga kwarto, kabababaan nga panakayanak. Iso nga daytoy altar tayo, simbolo ti kinapakumbaba. No karamang katibagina, agay ayos ti kinapakumbaba. No karamang katibagina, managayat nga rod, managparabor. Karamang kamot ti kinamanagparabor. Parabor ti ayat. No adang kasani ko, parabor mo. Ti pamakawan, parabor mo. Titulong mo kinkabsat mo, iparabor mo. Oray taisem mo, iparabor mo ka di adaman nagititatao nga nagrigat nga paisemen. Oray niya kastam nga umisem, diyak amo no niya nagyan ti puso da, apay bigbigan danto nga tang enton na tayo da umisem da, sigurado no nakamisuot ka tata nakimasuot kan tumo no matay ka. Parabor ti kinamanang nga asi. Tani Kristo kay kakaasyan na tayo lata, oray no agbasbasol tayo, no agbabawi tayo laki di kakaasyan. Nagano kinaman nagparabor nga inaramid na kada tayo. Iso nga da tayo kunana daw da tayo nga bagina mga awat ken kuana anya mo ti mission tayo iso dagitoy. Ibiyag tayo met. Ti bagi ni Kristo no kunana sapay kumaata nagbiag dayta nga bagi ni Kristo. Haan nga natay. Kadamo bagi nga natayan. Oh, good morning. Adamo bagi nga natay bangkay. Katikarkaritan na aka no bagi na ka ni Kristo daytoy nabiyag ang Kristo. Mariri na dagiti tattao nagsayaat ko mano ibagada kanya tayo dayta. Nagmayat ko mano dayta tinagan tayo. Taapaya ni Juan ti kaya nga sawon managparabor ti Dios ni Kristo ni Jesus. Isumot ti umalalingaw-ngaw nga nagan tatta. Tata Christmas. Anya ti umalalingaw nga nagan Jesus. Mangisalakan. Dapat ikanta tayo, Jesus is the sweetest name of all. Kasasamitan nga nagan tapaya ti entero nga lubong umalalingaw-ngaw day tanganagan ni Jesus. Anya mo ti daytoy umalalingaw nga nagan ni Jesus, nagsurti tayo apaya nakaraman tayo iti dayta anagan. So nga Kristiyano bagini Kristo. No umalalingaw tinagan ni Kristo iti sangalubungan tata daytoy tinakapinpintas nga panunuten nakaraman ka ijay haang ka nga excuse. Kanya nga ti awis na ibiyag mo biyagom ni Kristo hamo nga patayon iji parte na nga sikat pagnaan na ke matay no sikat ipapanan na ke malpes maidep no sikat ipapanan na ke kasla masayang taapaya hanaka mga kayat nga hanaka mga kaya nga biyagan gapota timmangken kimulbet mo tapuso mon so nga nagsayang so nga nakgarudeng ka dati pa nagbiag tayo dito'y lubungan ka. We can acquire things, mabalin tayo ti agpundar, mabalin tayo ti agadal, mabalin tayo ti position, mabalin amin. Ngam no natay tumula ni Kristo kada tayo, kasla kawaw tumula ang tibiyag tayo no awan ni Kristo ng agbibiyag kada tayo. Kararagan tayo, ti kararag asap-asap, tumakder tayo. Kung mararag tayo, ket intay idatag iti Diyos, nga apo tayo, dagiti kang runaan akasapulan tayo, nangruna iti daytoy a tiyempo. Ti panangururay tayo, iti mangisalakan kada tayo. Awagan tayo nga rod tinagan ti apo, tapno paraburan na tayo ti adu a bendisyon, ket kuna tayo, na ilangitan nga ama, patgam kad dagitoy on-onnoy mi. Agpaay ken ni Santo Papa Leo, dagiti obispo ken papadi, tapno babaen iti panangilungalong da, agsaknap kuma iti sangalubungan, iti naimbag adamag. Isu iti dadateng iti mesyas, iti baet tayo, ket babaen iti panagpatulad da, mabalinan dagiti tattao, iti agdalyasat, ngagturong iti danati panagbabawi, ken panagbalbaliw. Kumararag tayo ti Apo.
Agpaay kadagiti opisyales iti gobyerno tayo, nang nangruna kadagiti mangidadaulo ti barbarangay dito ili tayo a Salcedo. Isuda akang runaan ang makakitkita iti pudno a kasasaad, dagiti tattao, tapno agserbida a kasrangtay, ang mangidanon iti arunghaing kadagiti adaan ng ngato asaad. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti kakabsat tayo ang mariribok, gapo kadagiti ado apaka kumikuman ti biyag, tapno babaen iti panulong iti Diyos, masarakan da iti sungbat kadagiti problema da. Kumararag tayo iti Apo. Para kadagiti kakabsat tayo ngagtatrabaho iti balase iti taaw, dumuraas kuma ti familia ana panhawan da, ket di da kuma mabaybayan, ti pamati da iti Apo. Kumararag tayo ti Apo. Intay pa iraman ngay kararagan, dagiti kakabsat tayo ang mapukpukawan iti pamati. Silawan, ken tarabayan kuma ti Espiritu Santo, amang patibker iti dayta a pamati, babaen iti naununeg, apa nakaawat may papan kadagiti sursuro ti simbaan. Kumararag tayo iti Apo. Agulimat tayo antay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay matikarkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat titulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Raman tayo pa iti pagyaman ni Prese Gasmen del Castillo, ni Margarita Real Sekretaryo ken ti pamilyana, ni Ronnie ken Pinke Biag, da Jed ken Benitaro, da Gordon ken Luis Bros, kastamot da Jonathan ken Florencia Gabayne, ikarkararagan tayo pa'y dagiti manatay ng runa ken ni Hostina Iliorin. Managayat nga ama, sapay kuma, tanakasagana kami ang makisinarak iti yaay ti dongdongem nga anak mo, ket agrag o kami kadagiti di mabilang a bendisyon mo, gapo ken Kristo nga Apo mi. Habang supapakmi. Jadi ka po Diyos na Thank you.
Inadungom o Ama. Kumararag tayo kakabsat tapdo da tayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Adaton kadagita imam ket maipaay a pakaidayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo, insungsong mo daytoy a sakripisyo tapno iso tinapalongduan a pagdaydayaw miken ka aramidam ko mga rod tadalusan na dagiti nakem mi ket yasideg na kamken ka tapno mapudnuan minto arambakan di pan nakaipas ngay ti mangisalakan gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudnoonay a maikari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Isu nga impadto dagiti amin na propetas, sinikog ni Berhen Maria iti mangnibinibi nga ayat, ni Juan Bautista inwaragawag na nga asideg ti aynan, sana impatuldo idi nga addan. Ket ti matlaeng anak mo ti mangipaay, ada kami agraragsak kami amang pasangbay, iti misteryo ti inna pan nakaipasngay. Tapno masangpitan na kami nga agkarkararag asiriridam, ket dagiti pakaitantanukan na ti inkam ramrambakan. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo Piapo. Ilait kandaga iti pakaidayawa. Hosana, Hosana, Hosana iti kangat madaydayaw ti umay itinanan ti Apo. Hosana, Hosana, Hosana iti kangat Hosana iti kangatwa. Hosana, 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 Hosana iti kangatwa. Pudnoon ay apo, abiig ka akinasanto, kat si katigubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mingarod, ti paimo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kati paimo ida kada kami, abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na kat kinunana, alaen nyo kat mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik iso mayawat to, ama ipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday, di pa nang rabiida, nangala iti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro, ken agnanayon atulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao,
tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka dawaten mi apo tada kami amakirano iti bagikan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apim mo sayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat magiranod kam to ken naenggasatan a Birhen Maria ngay nati Dios. Ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada ang magitantan o ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Yesu Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama ket lualwen tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngadat sa dilangit madaydayaw tinagan mo tungteng ipagaryang matungkal tinakem mo dito'y daga sa dilangit dito'y daga sa dilangit idem kadakam tiyan daw ito'y ti kanen miti pati na yung aldaw pakawatem dagiti agasmet pamakawan kadagiti nagabasul kada kami di na kamet baybayat nga manugot iti suliso ket isalakan naka itida dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi ken iti yaay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo
Kapya nga gapu kanyak, tited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan norot iti pagayatam. Ipaay mo kada si aasikan kwa na ti kapyaken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Iti napakumbaba, managayat, ken managserbi nga puso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karing o may kakanyak, ngem ti may salaeng asaom, mapaimbag tontoy kararuwak.
Kumararag tayo. Apo, ipaay mo kada kaasi, tait dante kapyam kada kami, at tinaraunam itinailangitan a parabor mo, tapno tiyaay, ti ayatem nga anak mo, maikari kami asumabet ken kuana, asumsumged dagiti puso mi itinadyosan nga ayat, gapo ken Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken makipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti enggana. Pagyamanan tayo, dagiti kakabsat, ti Sisa, Santa Teresita, ti panangidaulo, dahito na Santuan Amisa. Into no rabii, ti mangidaulo, lektor, into no parbangon, dagiti kakabsat nga lektor ken ako light dito'y sentro. Ti Apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo, ti man nakabalin a Diyos. Ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na Santuan Amisa, intayon, iti ayat, ken kapya, ti Apo.